Sisimiut Fresh Farm suliffeqarfeeraavoq 2023-mi februarimi aallarnisarneqartoq. Tassanilu naatitat mikisut microgreensinik taaneqartartut aammalu salaatit illup iluani naatinneqartarput. Suliffeqarfeeqqamik piginneqataasoq Palli Fleischer Lyberth ingerlatsisuuvoq oqaluttuaraalu aallarnisarnialernerminni salaatinik naatitsisalernissartik siunnerfigeqqaarsimagitsik. Taava naatitsinermi misissueruusaartarluta paasilerparput microgreensinik aamma naatitsisoqarsinnaasoq atortorpassuaqanngikkaluarluni. Taava microgreens pilersipparput. Pissutigalugu atortulersoriataarnata naatitsisinnaagatta. Sisimiut Fresh Farmiugaluarpugut, kisianni microgreens Sisimiut pilersipparput pissutigalugu salaatit nalinginnaasumik ulluinnarni atugarisarpagut, kisianni microgreensit naluagut annertunerusumik. Taava Facebookitaarpugut microgreens Sisimiut niatserlugu pissutigalugu ilikkartikkusukkatsigu peqqinnartunik nerisoqarsinnaasoq microgreensit. Microgreensit naatissinnaavagut ullut arfineq-marlunni ulloqassitsisut tungaanut. Efterskole eqqaassanngikkaanni bladit siulliit marluk naagaangata microgreensinik taaneqarsinnaasarput. Taava pilutat naaqqissimagaangata microgreensit tamangajammik mamai sakkortusilaarsinnaasarput. Taava microgreensiutillutik mamarnerusarput. Tassa allivallaarsimagaangamik naasarfimmininngaanniit microgreensiujunnaarlutik taasarpaat. Microgreens Sisimiut suliffeqarfittut immikkuunngikkaluarpoq. Microgreensinilli tunisassiortaleramik taakkununnga taaguusiutiinnarpaat. Microgreensillu soqutigineqarluarmata siornatigut naluttarfiusimasup illutaani naatittarpaat. Soqutigineqarneri qujanartumik siumut ingerlapallakkamik. Taava takusinnaalerlutigu tunisassiorsinnaasugut microgreensinik. Microgreensit assigiinngitsuugamik soorlu radiseqarpoq, broccoliqarpoq, ærteskueqarpoq, solsikkeqarpoq. Taava taakkua naatittarpagut plastikpakkit. Taakkua pukkitsunnguupput, taava immertarpagut kokosip qaleruai aseqortiga. Taava taakkua kokosip qaleruai aseqortigaat imermik tigusinikkaajuppput kisianni silaannarmik tunioraallutik aamma. Taakkununnga ineriartortitassagut uagut kalaallisut taasarpagut naatitat kigutai. Ilioqartarpagut. Taava broccolit radisillu kineqqaarneq ajorpagut ilioraannartarpagut, taava matoortarpagut qaleriissaallugit taakkua naatitsiviit. Taava ullut pingasut ilaanni sisamat uninngasarput tassani. Taava tukereersimagaangata ammaraangatsigit qaqortuinnaasarput. Immaqa takunikuusimassavarsi ivikkat nunami qisummik qalleqqanikut qisuk kivikkaanni ivikkat sungaartuinnaat taava soorlu toqungajaqqasut. Taamatut isikkoqaqqaartarput. Taava solsikkit ærtallu imermik kineqqaartarput unnuisillugit. Taava imermik milluariaraangata aatsaat naatitsiveeqqanut iliorartarpagut. Taava ærtat sivisunerusarput ullut 14 tungaanut, solsikkit ullut arfineq-pingasut, broccoli radisillu arfinillit arfineq-pingasut tungaanut. Taava korianderi aamma ingerlatilernikuuagut ullut 23 missaanni taakku naasarput. Microgreensit ilai Sisimiut Fresh Farmip naatitsiviata aappaani naatittarpaat. Ukua broccolit marluk taava uku ærtat. Ukua qangali ilisimaneqarput taaneqartarput aamma Danmarkimi ærteskuinik. Tuluttut aamma taamaateqarput ærteskuitut. Peasshootimik taakku. Aamma allanik peqarpugut. Radisit, taakku radisit ukua immikkut ittut toqqarnikuuagut, assigiinngitsunik peqarpugut, qorsooqqissunik peqarpugut, kisianni aappalaaffaarissut kusanarnermik aamma ilanngunnikuuagut. Microgreensit naatinnialeraangamikkit qulliit qalipaatillit seqertitsissutigisaritik Palli nassuiaavoq. Tassa seqineq takusinnaasarput malillugu sungaartutut isigisarparput imaluunniit qaamanersuaq qaqortorujussuaq. Kisianni qulliit seqinertut qaammatiinnaraluarlutigit naasut pisariaqartitat tamaasa tunniussinnaannik ajorsimagamikku misissukkat malillugit. Taamaattumik uku qulliit tungujortortaqarlutillu aappalaartortaqarput. Taava tassani paasineqarsimagami naasut alliartornissaminnut qallunaatut taasarpaat fotosyntese. Taanna anguniaraangamikku qalipaatit taamaattut pitsaanerpaasimasut. Microgreensit tuniniagassatut piareersimaleraangata suussusii immikkoortillugit imaluunniit aamma akuleriissillugit salat mixinik taallugit poortortarpaat pisiniarfinni pisiariaannanngortillugit. Taakkua akuleriitseriarlugit salaatinik akullugit. Taava torraqqutigigamiuk salaati peqqinnareerpoq, kisianni ukua inerisitaaqqat salaati inerinnikuninngaanniit sisamariaami 40-riaatsip tungaanut inuussutissartaqartarpoq. Salaati inerinnikut assersuutigisinnaavara saftilioragatta imermik immeraangatsigu ilivitsunngortillugu taava safti imersinnaalertarpoq. Ukua taava inerisitaaqqat assigiinnarpaat soorlu saftimik kuiseeraraangatta imilernagulu sakkortuujullutik. Kisianni mama tungaatigut sakkortuunneri malunnarpianngilaq, kisianni peqqinnassutimikkut sakkortullutik. Mikro tassa taasarpaat mikisuararsuaq nutsaraani toqqaannaq ila. Taava naatitat, inerititat, suna tamarmi taama ateqarami, frugtit, ila qallunaatut frugteqarpoq, salaateqarpoq. Taaguuterpassuupput assigiinngitsut. Kisianni kalaallisut naatitat tamakkuninnga naatitaannangajannik allaqqavoq, ila naatsiiat naatitaapput, kuleriit naatitaapput, salaatit allallu tamarmik naatitaapput. Kisianni misissuilluarluta paasivarput inerititani aamma taasaraat. Taava inerititaaqqanik taaguusiinnarpagut uagut kalaallisut. Neriuppugut tulluartoq inerisitaaqqat. Taava inuit ilai isumaqarnikuupput aamma ila vitamineqarpallaarpata ulorianartoqarsinnaasoq. Kisianni taanna assersuussinnaannginnatsigu vitamini iisartakkanut. Pissutigalugu salaatitoruit akuleriinnik assigiinngitsunillu pisinnaasaqarlutik. Taava timimut peqqinnassapput. Kisianni salaatiliorluni oliivinik akullugit timitta peqqinnassuseq tigulluarsinnaanerusarpaa salaatit. Pissutigalugu atia eqqaamanngilara kisianni oliivin uulia timitsinnut peqqinnassutit ingerlateqqissinnaagamiuk. Taava tassani pingaaruteqarpoq oliivin uulia pitsaasuunissaa. Microgreensit pallip inerititaaqqanik taasai aallartissutigalugit tunisassiorneq siorna ingerlatilerpaat. Tassa illoqarfitsinni produktiutigut assigiinngitsunngoreerput. Microgreensit efterskolenik taasagaat immikkoortillugit. Taavalu salaatit peqqinnarnerpaat pingasut toqqarusutagut aamma superfoodsinik taallugit tunisassiaralugit. Aammalu microgreensit salaatillu akuleriissillugit salatmixinik taallugit. Taava aamma spinateqarpoq. Rucola aamma ingerlappagut. Taava tassa microgreensit takorluukkatsinni annertunerusumik tunisassiarivagut. Nioqqutissaatigut amerliartortippagut kisianni aamma nikisitassaqalaarneri iluarsilaarlugit allannguilaartarluta. Taamaasilluta illoqarfiit manna ilanngullugu arfinillit nassiussisalereerluta. Inerititaaqqanik naatitsisarnerup saniatigut salaatinik naatitsisarnissartik pilersaarutigereersimavaat, salaatilli naatinniarnerini aporfeqaqqaarsimapput. 2023 naajartornerani aatsaat salaatit tunisassiarilerpaat Sisimiuni pisiniarfiup aappaa hotelilu pilersugarilerlugit. Aamma salaatinik sinerissamut nassiussisaleraluarput unitsikkallartariaqarsimallugilli. Paasinarsilerami salaatit taakkua pisiniarfinnut sinerissamut nassiullugit tulluarpallaanngitsut. Apuuttaramik peqqippiaratik. Tassa ukua Lulu Rosat, Italiami atugaasorujussuit kisianni Afrikap Avannaani Egyptenimi Asiamilu aamma naateqarneqartarnikut qangarsuaani. Ukua salaatit imatut oqaannaraanni nillertut kissartorlu aqqusaaqattaarnikuunngilaat nassiunneqaleraangamik sinerissamut. Ukiukkuunerusarput salaatit pisiniarfinnut apuuttarneri kusanarpallaaratik pissutigalugu timmisartukkoorsimagaangamik mittarfeqarfinni imaluunniit allani anillaattaqattaarlugit eqquteqattaarnikuugaangamik taava kondenseqattaarlutik ajorsiartorneri sukkanerusaramik ukiukkut. Taava ukua uagut soorlu ullumikkut piiaagaluarutta pisiniarfinnut apuutissavagut maani Sisimiuni. Taava avannaani nassiussissagaluarutta timmisartut atorneqassagaluarpat ullut ualuit ulloq ataaseq marluk missaani ingerlasinnaapput. Apeqqutaalluni inissaqarnersut timmisartumi. Ukua salaatit assersuutigalugu Burgerinut atorneqarsinnaagami kisianni Kalaallit Nunatsinni annertoorujussuarmik fast foodinik nerisassianik sukkasuunik tunisassianik kinakåli atorneqartorujussuupput. Soorunami immaqa aamma burgeriinnaanngitsunut atorneqarsinnaapput. Suu, tassani burgeri eqqaanerulaarpara, immaqaluunniit kiparpit pissutigalugu annertoorujussuarmik kinakåli atorneqartarmata. Kisianni qallersukkanut, sandwichinut, salaatiinnarnut, allatullu kusassaatigalugu atorneqarsinnaagami, ukua salaatit imusuugamik. Taava kusanarlutik. Friskiullutillu. Siullermik takorlooraluarparput salaatiutigut anginerulaartillugit tukertiusaqqaartarniarlugit. Taava kisianni sorleq inaareeraangata tunngavimminni silaannarmik amigaateqarlutik unittuusisaramik. Taava naatitsivissuartaanut ikkukkaangamik aatsaat aallasittarlutik alliartorneq. Soorlu una tuusak isikkoqaruni taava naasussaq uunga iligutsigu. Sorleq aamma naagunik. Taava kanungalu pillutik unittaramik. Pissutigalugu sorleq taakkua ila inuussutissani imermillu tigoqqaasussaagami. Taava portuneruguni suli naasut anginerussagami. Taava anginerugunik sivikinnerusumik naatitsivimmiissinnaapput. Tassa taanna iluarsiissutiginiarparput massakkut taava tunisassiorneq sukkanerulerluni. Taava atortussatsinnik misissuisariaqarnikuuvugut, taakkua tikinnissaat utaqqiinnarpagut pissutigalugu sorlannut naavissaat portunerutilerniarlugu. Taava salaatit pilutai anginerusut aamma tunisassiorfittaanut ikkussortarniarlugit. Taava piffissaq sivikinnerusumik naatitsivittaani anginermi ikkuteqqasarnissaat. Taava kaaviinnavissumik ingerlaalerniassammata. Salaatit piikkagut nutaanik ikkussiffigalugit, taava taakkua piikkagut ingerlaannaq tunillugit. Sinerissagunassiullugit immaqaluunniit maani illoqarfitsinni pisiniarfinni hotelinullu pajugutigalugit. Atortussagut tikeriarpata paasinarsissaaq qanoq iluaqutaatigissanersut. Tikippata neriulluta pitsanngorneroqqissasoq suli. Sisimiut Fresh Farmip naatitsivia januaarimi immiussiffigitsiarakku Pallip taamani suleqataata Stenip takutippaa salaatinik naatitassat naatinneqannginnerini ikkussorneqaqqaartarnerat. Siullermeerlugu ilioraqqaartaratsigit taamannak iliorareeraangatsigit imermut kinittarpagut kuininngitalimmik. Sapaatip akunneranut siornerup tungaanut taamannak isumagilarpakka naatinniarlugit. Taava ullut pingasut sisamat uninngatilaarlugit taartuinnarmi pilutartai naasarput. Naareeraangata taava Palli qanoq takutereerneratut taqqamunga inissittarpagut. Taqqamanilu inissiiviat tassaavoq tukertitsivimmik taagugaat. Tassa manna tukertitsivittut taasagarput salaatiutigut naatillugit imatut atsigilernissaata tungaanut. Taamatullu atsigilereeraangata taqqamunga naatitsivissuarmut nuunneqartarput. Taava taqqamani takuarsi taqqanna naatitsivik initoorujussuuvoq kisianni uani tankiusannguamut ilillugit Kronbachini taasakkatsinni naasut siornerut naatissinnaavagut. Taakkulu siornerut naatikkutsigit tassaniissinnaapput qaammat sinnerlugu. Alliartorujussuarneq ajorput pissutigalugu sorlai takissusai naammalerlutillu alliartornerat unittaramik. Ilaanni toqusarput kisianni sivisuumik imatut killeqarsimaarsinnaapput. Taamaakkami iluaqutigiinnartarparput pissutigalugu qamunga nuussinnaanngortarami. Tassa taanna pingaarnerpaaq maani pissutigalugu salaatit aallartiffigisaramikku manna. Tassa ukua kingullermik takutippara iliorarneri. Taakku ammalortuarakasiit iliorarpakka. Takutippakka qanoq iliornerlugit. Taava tassa ukua katillugit immaqa ullut 14-ipajaat tassa neereernikut taamanna naapput. Killeriarlugit taamannak Taava aana ilioraaffigisassara anlægitsinniittoq iliorarlugit aallarteriannaapput. Aliangersimaqqissaannginnami sorlermissanersut nammineq isummannik inississortarpakka, siakaannarlugit 15 centimeteritut isorartussiisuni. Soorlu massakkut takusinnaasatsitulli qanippallaratillu ungasippallaratillu iliorarput. Sapinngisatsinnik 11 12-it taassuma iluaniitinniartarpagut. Naajartornerani ila allisussaagami soorunami taava tattoqigatillu inissamillu annertuumik asuli atuivallaaratik. Taamanni inissittarpagut taama ungasitsigitillugit. Soorunami ilaannikkut ikinnerulaarsinnaasarput, iliorarnerat apeqqutaallutik soorlu massakkut. Ukua una ataatsimiillalaarlugu piariinnassaaq marlunnilluunniit. Taava massakkut ukua iliartussavarput. Tassa aana ikkuffissaa. Piuminaalaartarami ilaatigoriarlutik. Ikkuppoq. Taava pikkuuna inissikkumaarpara imik kuffia. Uuma iluani pulasillugu. Taava tappikunga slangera kasiikkutereerpat automatimik imilissapput. Aallaqqaammut taaginnarani kigutai naatileraangatsigit, ullut 14 21 uninngaqqaartarput, taava piluta siulliit marluk pingasut naareeraangata unganuuttarput. Taava uaniissinnaallutik salaatit apeqqutaallutik ullut 40-usinnaapput immaqaluunniit ullut 35. Angissusaat apeqqutaasarput. Tamarmik assigiimmik naaniartussaagaluarput kisianni soorunami nikingassuteqalaartarput. Naatitat imaluunniit naasut nunami naaniarnerminni nalinginnaasumik issoq naaffigisarpaat illulli iluani naatitsisarnerminni kokosit qaleruai ujaqqallu kissaarujussuarlugit aserortikkat atortaritik Palli nassuiaavoq. Kokosit qaleruai aserortikkat torraqutigivaat aamma pitsaaqutigivaat imermik paarsilluarsinnaapput imermillu paarsilluaatigalutik silaannarmik tunisilluarsinnaallutik. Naasut uagutsitut silaannaq pisariaqartippaat, kisianni aamma CO2 milluartarpat. Naasut uagutsitulli silaannarmik atorfissaqartitsigami CO2 aamma atorfissaqartippaat. Taava aamma naasut milluagaangamik imermik imiinnaq milluarneq ajorpaat. Tassa alliartornissaminnut pisariaqartippaat inuussutissat. Taava naatitagut inuussutissanik piniassammata imerput inuussutissanik imatut qallunaatut kyllinginik taasagaanni akoqarpoq. Taava imeq taanna pumpertoq naasunut ingerlaaraangami milluartarpai tamaasa. Kokosit aamma pitsaaqutaat 70 literi panertillugu naqitaq tikisissinnaagatsigu 5 kilotut oqitsigalugu. Taava imermik immeraangatsigu pullattarpoq 70 literitullu angitigilerlugu. Taava oqaannaraanni nunap issoq panernikoq taamaalisinnaannginneruvoq kokosininngaanniit. Taava ukuninnga 5 kilonik 20-nik pisigutta tassa imaappoq 1400 liter. Taavalu tikisinneranut annertoorujussuaq atortariaqarneq. Atortugut allat aamma ilaapput assersuutigalugu ujarak kissarujussuariarlugu svampiusattut ilisaq. Rockwoolimi taasagaat aamma oqorsaatitut atorneqartarpoq. Naturproduktiupput taakkua ujaqqat kissatat. Uku Rockwooli tassa imaaginnarpoq ujarassuaq kissarujussuarlugu svampinngortiusallugu. Taava imermik milluaasarpoq, taava iluanut kigutaa ilisarparput, taava paasertumik pigaangami sorlaliorluni aallartittarpoq. Taakkua Rockwoolit qallunaatut taaguuteqaraluarlutik kalaallisut atsernikuugatsigit tukertillugit, assut soorlu mannik tukertartut ilaa. Kisianni frøet aamma matoqqasuugamik taava naasut naaleraangat ammartaramik. Taava tassunga sanilliutiinnarlugu tukertitanik taasarakkit una. Tassa ukua Luluulu Beyondat, siulliit naatitagut takutitakka, aappalaarujungaattut Luluulu Rosaapput, tassa qalipaataa peqqutaalluni Rosartaqarpoq. Taava ukua Luluulu Beyondaapput. Beyonda tassa qaamanermut tunngassuteqarpoq. Taakkua oqaannaraanni ilaqutariipput. Tassa ukua siulliit eqqaasattut assinganik atorsinnaapput. Burgerinut, sandwichinut, nerisassiornermi allatut, salaatit. Taakkua allaanerussutigiinnarpaa qalipaataa qorsooqqissaarami. Taava taakku siulliit aappalaartaqarlutik. Qanoq sivisutigisumik taava tassa taakku naatittarpisigit? Tassa siulliit taakkua naatitagut assigalugit naasarput ullut 40-niit 52 tungaanut naasinnaallutik. Soorunami mikisuaraatinneqarsinnaapput kisianni anginerutillugit uagut maani pisariaqartippagut ajunngitsumik ingerlassagutta. Taava tassa ukua uagut naatitsivimmi aalajangiisussarivagut, pingaaruteqartorujussuupput uagutsinnut salaatit taakkua kingulliit naatinnikuusagut. Pallip oqaatigereegaatut salaatinik sinerissamut nassiusseqqaaraluarnertik iluatsippallaarsimanngitsoq salaatit asiulereerlutik illoqarfimmut allamut tikittarsimammata. Anginerulaartillugilli naatittaleraamikkit asiujannginnerusut paasisimavaat salaatinillu sinerissamut nassiussilernissartik iluatsilluarsinnaagunikku tunisassiornerminnut aalajangiisussatut oqaatigai. Misissuinitsinni paasinikuugatsigu ukua salaatit ataqqortunerusut nassiutissallugit sinerissamut. Taakkua pisiniarfimmi misilereeratsigit, sapaatip akunneri marluk pingasut køleskabimiillutik ajoquteqaratillu. Qangami Brugsenimut pajugutigisagut sapaatip akunnera sinnerlugu uninngasimagami ajoquteqanngillat. Tassa imaappoq nassiussinnaagigut ajornaquteqanngimmat sinerissamut. Tassani aamma paasinarsinnikuugami poortugeriaaserput inissittariaqartoq. Taava paasisagut kingulliit malillugit isikkua torrallakkiartorneranut inissikkiartormat aalajangiisuunissaa naatsorsuutigaarput. Taava salaatit amerlanerit piareeriarpata aamma illoqarfinnut nassiuttalissavagut. Taanna qilanaarivarput. Pissutigalugu sineriak pilersorsinnaanngoratsigu. Taava tassa aningaasarsiutigiinnaavissinnaallugu inuussutigisariaqagarput aalajangiisussatut taallugu. Tassa taakkua taaneqartartut hovedsalaatinik. Salaatit taakkua aqitsunnguupput nerillugit pilutarujussuanngortarlutillu. Siulliit taasagut salaatiinnarnik taaneqartarput kisianni uku hovedsalaatit igasukujuit naluneq ajorpaat aqitsunnguusut. Soorlu tamuallugit sikalluppianngitsut. Salatmixitsinnut atullattaavagut pissutigalugu toqqaannartumik salatmixit aalajangersimasumik salaatitaqannginnamik. Taakkua akulerullugit salaatiutigut taavalu inerisitaaqqat akulerullugit nuannarineqartorujussuugamik. Tassani peqqutaavoq assigiinngitsunik salaatisinngikkaluarlutit mamat assigiinngitsut nerineqarsinnaagamik. Salaati siullermik imersunnikujulaartoq ukuusinnaapput immaqaluunniit siulliit takutitakka. Taava eertanik akullugit radisit taavalu broccoli. Tamarmik microgreensit salaati ataaseq. Taava 125 gram cirka poortorlugit. Taamaallaat angerlaraanni aggorlugillu akulerukkaanni. Immaqa akorkisilaaraanni tomaatiluut piariissapput tassa.